To jest moja pierwsza płyta, posłuchaj tego kurwa na Irona bitach. Niech to śmiga już na listach. To jest rap z boiska, to jest hajs z boiska. Za ten hajs ściga nas policja. Teraz stawiam na rap, wiem w Polsce jest to wątpliwe. Jeśli nie rap, to pohandluję koksem, jakoś to odbije. A handlują koksem nawet ci, którym starzy dają hajs na koszulki z krokodylem. Wkurwiam się, to się staje modne, bo handlują już tu ci, których starzy mają te pieniądze. Oni chcą być jak my, tym, którym łatwo upaść, ale ciężko podnieść. A my chcemy być jak oni i mieć to na co dzień. Mieć te dziewczyny, które oni traktują jak suki. Te dziewczyny są wkurwione, dzwonią, by ich rzucić. Ci goście na drugi dzień biorą je na zakupy, a wieczorem znów się będą kłócić. Wiesz, paru gości tu handluje, żeby mieć na ruchy, żeby kupić sobie buty z łyżwą, żeby mieć na melanż i na ciuchy, a wieczorem jakieś dupy sobie wyrwą. Tak, niewielu stąd hajs inwestuje, a może lepiej przez 2 lata nie mieć i kupić furę. Ja też tego nie zrobiłem i żałuję dziś. Robię rap i handluję, by wśród tych ludzi i tych miejscówek żyć. Wśród tych ludzi i tych miejscówek ten ślub. Pilowanie rąk nie brudzi. Całkiem inkognito, gdzie tysiące bloków, wiele spraw to sekret. Życie to przykry przekręt w ulicy rytmach, Twarzą w twarz z problemami. nasz świat nie jest fikcją, wytłumacz mi to. Całkiem inkognito, gdzie tysiące bloków, wiele spraw to sekret. Życie to przykry przekręt.